Greetings, beloved child of God. Welcome to Truth is Truth, the channel that fearlessly unmasks deceit, exposes deception, and guides you towards spiritual awakening. Join us on this journey of enlightenment as we uncover the truth and reveal the light. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you can stay updated when new videos are uploaded. Together, let's seek truth, wisdom, and spiritual growth. Hai ba batho ba vale ka 2012 ba hopola hore ho na le nkgono e mong a neng a re ho nna o lorile kapa o bontshitse hore a tlo nlata ke nyulo e thaba Mount of Zozo le yena. Haeba o sa e hopola program eo mo mamedi kapa le wena botjhe o la batla nkgono eo studio wa mmotsa ga nkgono o le je wena mangwela tla o dumella ho fa thaba mo hopola ya mo hopola nkgono nkgono ene le ngaka jale e la re nkgono ena ha se ke bua le yena bobeding ba rona ke mo ngala netefatsa matla e modimo a mphile ngona mme ka hanyetsana le nkgono ka nkgono ha ba wena o lo nyulwa thaba yane e bile o le ngaka ona mo modimo a kena ne ke tshula lona ya ka re kapa o rongwe ke batho ba metseng ya pele nkgono ipuele nnete fela jale ha ke no ya mo le ga feta mo jale ke leta go bontsha hore haeba modimo ene lona le morapelang batho ba kgahlano le nna ka ditaba tse ke tlileng ka tsona nkang dihlomo kaofela tsa moya re entwe ho tlo tseba o hlaka hore na ke fela ke rongwe ke modimo ya phelang kapa ke rongwe ke modimo wa lefatshe na ke mona mo kileng ka qhomisa taba hore le bararo ke mong bukang FNB mme ke tlatla ke le mong jale tlelen rapelle lona hobane le re ke le demona ke tshwere matla bofifi ha nna ke re le tshwere matla bofifi le lona le utlisa le a tshwere ke nna jale nna ke re ha re ye le lo ntsha matlana le fifi pontsheng ya balatedi ba lona mme ha le ke la hloleha le ntumelle nna ke ntshe matla le fifi ho lona ho hlake ha e ka ba ya phethala ba la thole ka ha ba yo mo kwena le mo poro le sondo e ka re ke bua ke le mong ha ona ntwe jwalo jwale ke mona mo ke reng mabotho batho bana ba kereke ya sephiri batho ba kereke ya sephiri ke batla ba tsebe hore na kereke ya sephiri e theuwe hodima eng 300 years 300 years Khono Mantsopa o hlaile 1795 bodumedi bona ba bo Kriste pale kapa nalane e re bo Jan van Riebeeck ha ba fitla ka 1652 ba fitlile ka bodumedi bono empa ho la latela baruti ka moraro bo Jan van Riebeeck ba fitle ba tla ka bodumedi ebile ba kenya bodumedi bona tshebetsong jwale ko balla 300 years hore na 300 years motho ha ba balwa batho ba e qetang century o soka nahana hore na e sa le matla ana a sebetsa ho tloha ka nako eo empa ho ntso hona le ba rumua e le ba profeta ba neng ba rungwe ke modimo jwalo ka dingaka tshitjha hona jwale tjena ha hona le bothata ba o fa ditlamatlama mono di ntse di sebetsa ene mme o ke wa re ba loya kapa tjhentle le haeba ba le teng ba ithutileng boloyi hobane hona jwale tjena bongaka kapa boprofeta e se le career motho ke mo a tshwantse a je teng ha re ke rongwa ha tshwane le nna le wena
rona ha re na le bank account mo batho ba ntseng ba lahlela manyane ebile ha re a hloke ke puo ke la nna ka e bua nna ka re mabatho hore re phethe leeto le modimo a re romelle lona modimo o tla provide ha ke bone bohlokwa ba hore re kopane le batho tjhelete hobane tjhelete ke yona e tla e re sitisa ho phetha thumo e re romme ke re ho momamedi re na le nako ha re positioning ha eba wa tseba hore mo pholoswa ska lahlehelwa ke pholoso ha o le molatedi wa lenaneo le ema khwaneng fela mane ne o dule setulong o mamele ditaba tsena o ithute ka hara tsona ha eba o le mokreste ho sa natse hore na o tswa kerekeng efeng ema khwaneng mane tlasa moriti o nke setulo o mamele ditaba tsena o ithute ka hara tsona ha eba o le ngaka ka ho tshwanang nka setulo sa hao dule tlasa sefate o mamele ditaba tsena hore na hantle di ya ka hobane dipatueng tse sa le diphiri le ha o ka ba thwasa ha o di tsebe le ha o le molong o ka nna tseba hore ha ke fofa ke tswa ka ntho e itseng le itseng ke tsa jena empa ha o tsebe hona boloi boo bo tswa ka jwale ke kopo ya ka ke thapedi ya ka hore ha re se ke ra otlanang ka majwe kapa ra hula hobane tsela e re batlang ke ya nnete le bophelo ha eba re dumela hore ditaba tse bualang radio kgotshetsane ke tsa nnete le bophelo ha re theole moya re mamele ka kelo hloko re itjhebe rona hore na ditaba tse bualang mo ha re karolo ya tsona na kapa ha re a tloa re la ba karolo ya tsona kapa ha re a feta ka hara ditaba tse bualang ho ya ka mokgotla o seng ka teng tate o kebe wa e palama terene na ka mokgwe e mathang ka teng ntle le haeba o tshwere tikete le wena o na le setulo ka hara yona jwale taba ya prophet Mohale ke nonyana tsa sibalelele hobane ha hona ka mokgwa e banyaneng e ka re o ntso utlwa hore setjhaba se eme ka maoto ka moruti kapa ka bishop ya ba wena o hlahella setjhabeng o ipontshatsa hore wena taba tsena tse bang di a bueha ka bishopo di feta ka thoko bishopo ke mohlanka modimo ho hlakile hore di kgolo ditaba tse banyaneng Mohale le bishopo ba di bua jala hobaneng ke re ke nonyana tsa sibalelele o phethe o sheba tsela e Mohale a etsang dintho ka yona hore ke e monganang le ditabatabelo le ditoro tsa ho ka iphumana le sehlohlolong le yena ka le leng la matsatsi a tshwana le bishop mme ha o tla ka lehlakoreng le leng bishopo ha mengwe ke batho fela hono ho bontsha sello se bishopo a nang le sona ho ka ikenya ka hara batho le hore ha e sa le motho wa level tse itseng fela ke motho wa batho o leka ho mo beha boemong ba hore bishopo le ha o ka mo mema lapeng la hao o entse party o tlatla ke motho wa batho empa ha e jwalo re a tseba rona batho ba vale le batho ba kerekang ka hara Rivers rona bishopo ke motho wa maemo a jwang jwale motho a itsebang hore yena ke motho wa maemo a mana hodimo o tsamaya leveleng nyane ha o so mmona sa le leveleng e tlase o tseba hore bothata bo teng
Jwale empa e makamakatsa tabena ya Moale. Nna ke ba bitse ba profeta batho bano hantle ke balo ba fantseng ba etsa ntho tse le bobisho balo ntena e ke batlang ho tlotla ke hlalosa hantle ena ya kereke ya Sephiri gore ke batla ho bontsha batho lehlakore le leng hore Modimo o rata tjhaba sa hae ka tsela e makatsang, mme ho sona fela go setjhaba sa hae se ikutlwa jwang. Jwale mo ke yang teng ke mona ka Moale. Moale ke motho e ke mo tsebang nna ha ona baruti be ke sa tsebeng jwale man gore ke le ka etsa research ka moruti e mong le mong ha qala ipitsa hore ke moapostola ke moprofeta a ntse a tsamaya ka pholoso se ke mo sheba gore yo o tswa kae o batla ho ya kae bana re batla ho qeta taba yona e ya boloi le yena wa tla ka ba hae ka mo motho ena ke motho a nang le neo. Jwale ha o na le neo batho ba tshwantse ba utlwisise ke batla ho tlo hlalosa neo ya moya hore na neo ya moya ke jwale ha e kare ha o iphumana o na le neo ya moya o so batla ho thwasa. Bothata ba batho ba neo ya moya kore ba batla ho thwasa, mme lethwaso ha se la bokoma fela lethwaso ke mona mo wena o seng o batla ho expressa neo ya hao hore ho batho ba tsebe hore na wena o se bupua se jwang se Modimo a se entse modimo lefatshe. Jwale o hlokomela hore batho ba nang le neo ya moya ho tswa ho yena hore na o batla ho kena ka boruting ba bokreste kapa neo ya hae e mo kgannela hore na o ya lethwasong la bokoma kapa lethwaso la boprofeta. Mme mathwaswane ke o ballang ngwana o fumana hore motho ka mong o batla ho anka kaofela a etse package hore nna ke na le bongaka ke bo entse, nna ke na le seprofeto ke se entse. Empa ha o sheba neo ya moya e nentse sa hloke dintho tsena tse ko ballang tsona, ipatlela fela wena hore Modimo o file lihlo la moya hore o bone dintho tse sa boneng ke batho ba bang. Jwale ha o fumana rona le neo eo ke eng eo e etsetsang setjhaba sa Modimo se leng hore ha se na neo e wena o nang le yona. E re ko etsetsa mohlala fela, re fumana hore re na le sebapadi ke sena dibapadi di 11 ka hara lebala, empa re na le sebapadi se re se tshepileng ka ho hlaba dintlha. Ke mosebetsi wa hae hore rona re a moneletsa a felehetse a re hlabele dintlha. Jwale ebe sebapadi sena hona le hore se hlabe dintlha se batla ho bapatsa tsebo ya sona ya hore se tseba bolo hakae. Athe mona re na le common goal e le nngwe fela ya rona, re batla ho fumana re hlabile dintlha, ha re batle ho tseba hore na o tseba ho bapala bolo hakae. Ke bona fela bothata be batho ba nang le neo ya moya ba nang le bona. Thanks for watching. May the truth set you free and bring you closer to God, Elohim. Until next time, stay enlightened.